Pơdôn, tơ mơ̆n ƀôn sang, mơ̆ng prŏng mơ̆ng anai. Yan phiăng anai, ta lŏn tơpơngư dih. Hmâo mơ̆ tơlơi ngă ƀơi mơtơi. Rơngot hning yơh, tlih tlan yơh, ană plơi pla ƀôn sang ta. Mơi tŭk mơ̆ng anai, hmâo mơ̆n tơlơi tlih, hmâo tơlơi rơngot, tơlơi hning, hning anai hning yơh, yơh tơlơi nao tŏng yŏng ta krah ia mơi tơ anai. Hning lĕ, hning plơi pla ƀôn sang lĕ, tŭk sang krư̆ mơnă. Anŭn tơlơi hning rơngot. Mơi tŭk mơ̆ng anai lĕ, hning rơngot mơ̆n. Nao ƀu truh, wĭt ƀu truh, tŏng krah. Tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆ rơngot. Rơngot anai mơi tŭk mơ̆ng anai lĕ, thâo tơluh hyu čuă hyu ngui, hyu ĕp ayŏng adơi anai. Tŭk ƀăng sang krư̆ mơnă lĕ, ƀu thâo tơluh hyu tah, tơlơi ruă tơnap tlih yơh. Anai abih bang met wa khŏm dôn tơ mơ̆n ƀôn sang. Tŭk ƀơi čar tač rơngiao. Ană ƀôn sang ñu hmâo čang hmâo tơlơi pơmang. Lu lu mơ̆n ană plơi pla ƀôn sang čang. Lu lu ană plơi pla ƀôn sang tơguan. Anŭn guan čang hmâo tơlơi rơngiă. Čang hmâo tơlơi tip mơda. Brơi ƀơ̆ng huă, čang kơ đĭ kơyar hrup hăng lŏn ala arăng. Tui yơh mơi kơ hrơi bơnai anai, lŏn ala yơh Kampuchia, yơh lŏn ala Thái anai. Kơ hmâo mơak yơh, kơ lŏn ala kơ rơngiă. Kơ hmâo khua kơ pô, kơ anŭn bộ đội kơ pô, công an kơ pô, thâo wai lăng ană plơi pla mơnuih ƀôn sang kơ. Pơ ană plơi pla ƀôn sang ta lĕ. Anai ngă lĕ, Yuan klin trŭn anŭn lĕ, kơtư̆ juă ta kơ lĕ. Lĕ anŭn kŏ mơjing lĕ, anai hmâo tơlơi kŏ mơjing lĕ. Ƀơ̆ng anai prai, ƀơ̆ng anai pơdjai, ƀơ̆ng anai mă krư̆, ƀơ̆ng tĕ hyu ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang. Tơdet kơ dra tơm dra, tơdiăm mrâo truh lĕ, pơƀai lĕ ngă čơkê. Ngui hla ƀai, ƀai Yuan ngă, ƀai mơnơ̆m pê. Ĕp tơlơi Yuan ngă kơ ƀôn sang. Pô ƀing lĕ, ƀing dra kơ lĕ, mă kơ lĕ, hyu sĭ. Nao čar anai, nao čar adih sĭ. Nao ƀơi Arab Saudi. Sĭ pơ adih hlâo, đa pơdjai kơ, yua siu suan kơ. Tlih tơnap yơh. Pô ƀing tha tha kơ lĕ mơ̆ anăk anai lĕ nao sa jrao lĕ kah ti sang anăk kơ. Ĕp lĕ tơm ñu lĕ kơ anăk Jrai ƀe ta lĕ. Lĕ dân tộc đẻ con nhiều ñu lĕ. Samơ̆ lĕ anăk Jrai ƀe ta đẻ con nhiều mơ̆ ta ƀu hmâo dŏ kơ ƀôh Hà Nội adih lĕ. Samơ̆ ñu lĕ, lĕ Yuan ñu ƀă anăk ƀĕ lĕ, ñu nao gŭ mă lŏn ala ta lĕ. Nao phă pơrai ta lĕ. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan ngă kơ ta. Anai arăng ñu Yuan ñu mơ̆ lĕ. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Cộng sản nói một đằng làm một nẻo. Anai Yuan ngă kơ ta anai. Ƀôn sang ta hmư̆ mơ̆ ƀôn sang ta. Lĕ hiư̆m plư anŭn Yuan anŭn mơ̆. Mơ̆ Yuan lĕ ƀă ană hơčô anŭn hơčô mơtam yơh. Mơ̆ Yuan lĕ ƀă ană dua anŭn dua mơtam yơh. Huĭ kơ pơđam čem lĕ. Pơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Amĭ ama dun ơi yă ta. Yua sang mơi amĭ ama kâo tơkeng 10 tơm čô yua Yuan čem pơ ta. Yuan tơmơ̆ čem ta ôh. Ta mơ̆ tlih ngă, hma ngă, mơdê, pla kơtor, djai răk rum. Pơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, amĭ ama ƀă anăk lu, samơ̆ lĕ dram gơnam ta lu, lŏn ala ta adih. Anăm lŏn ala ta adih lu. Kăn areng lu mơ̆ hŏ, hlô mơnơ̆ng ta lu mơ̆ hŏ, keo mơtâo ta lu mơ̆ hŏ. Tui yua ƀơi kơbiăng anŭn keo ană hrơi, ană tung, ană triêng. Krin krin ană pơ đưm đă ră hlâo adih. Tơ rai Yuan trŭn anŭn lĕ, mơtâo kơ mah mơ̆, ñu ngă. Pơ lĕ keo pơprŏng kơ anai ngă lĕ, tơdrôm črĕ abih yơh. Tơƀuh ta, đưm đă ră hlâo adih keo prŏng, prŏng ta anăm mơnut ta, ană hrơi, ană triêng, ană tung ta anŭn. Ta lĕ keo prŏng đưm lĕ, keo mơyang ta lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Tơ rai Yuan trŭn anai, yua tơƀuh krăn lĕ yang dơ̆ng lĕ. Đưm đă ră hlâo ta jah hma. Plam ti kơtor jah ƀơi čư̆. Ƀuh yua kră lĕ kơ anŭn ta huĭ. Lĕ ngă yang kră lĕ kơ thâo suaih. Tơ Yuan klin trŭn anŭn lĕ. Yuan kră lĕ mơ̆ jah hma lĕ mă krư̆. Anŭn kră lĕ. Kră lĕ Yuan klin anai. Tơ̆ juă ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Čăm biêng ta. Pơ ƀôn sang ta lĕ. Ta hyu wă mă keo, si ngă pơ̆k, si ngă sang. Čơgăn mă hĭ ƀơi lan. Lĕ anŭn phak hĭ. Yua ƀôn mơi kơ buh dih anŭn 2 triệu, buh 2 dih 2 triệu. Hlăk čơ Yuan Tết lĕ ƀing ñu mơdơi lĕ. Ih Thanh anŭn, ih Thanh ih Long anŭn, ih Kuet ih ngă anŭn. Kơ sa el sai anŭn. Ƀai yơh anŭn, anŭn ngă kơ ƀôn sang, anai mơ̆ ƀôn sang mơ̆ tơlơi hơdip lĕ. Tơm lĕ Yuan mơak lĕ. Yuan mơ̆ klơi min lĕ. Lĕ mơ̆ kơ dluh hrăm hră đại học lĕ. Tui lĕ anŭn kơ mơjing lĕ. Nao pơgŏ ƀôn sang, nao čăm biêng ƀôn sang. Lơi yŭng mă tơnŏ luật ñu anŭn yơh. Samơ̆ ƀôn sang ta huĭ mơ̆. Ơ mă ao công an, ơ mă ao kiểm lâm anŭn. Huĭ mơ̆, ñu mơnuih mơ̆ lah ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ih đăm huĭ ôh. Ih đăm kơdŭn ôh. Ih đăm lĕ tơlơi plư ñu ôh. Yuan mơnuih hrup hăng ta mơ̆n lah. Anai đưm hlâo dih mơ̆, hung nuk kơ lĕ mơ̆, pơnah lăng djŏk, djŏk hăng brăm lĕ. Ô, Prang ƀlĕ trah mơ̆. Anai Yuan kơ ƀlĕ trah mơ̆n lah, ta mơ̆ mĭn ngă lăng hŏ. Tơlơi anai kâo ƀuh, ƀôn sang lĕ tŭ ai, heo pih, mơ̆ čô jŏng anai kơ thâo ngă, thâo ngă, thâo lĕ anŭn. Mơtah yơh, pơdu pơmtia yơh, kơ jing lŏ jing huĭ yơh. Pơ jang huĭ lĕ anai ngă lĕ. Yuan ngă gŏ pơmtam yơh. Nao pơ hma ta, nao pơ sang ta, nao pơ pơk ta. Ngă pơ abih yơh, Yuan ngă, Yuan gŏ. Pơ čư̆, lĕ čư̆ Yuan mơ̆, nao pơ e, lĕ e Yuan mơ̆, nao pơ lan, đăm lĕ tơ̆ng pơ lan, kiăk mă, rĭm čô, rĭm mơnuih yơh. Tơm pơthâo hluh tơ̆ng ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta anŭn. Lĕ Yuan tao tơ̆ng mơ̆, tui yơh ƀôn ta ƀing gru tơ̆ng anŭn. Yuan phak hĕ anăk ñu tơm triu ƀơi. Lĕ Yuan tao tơ̆ng mơ̆, năm kiăng brơi ngă asâo Yuan tơ̆ng mơ̆, krao brơi kơ Yuan tơ̆ng mơ̆. Krao ƀôn sang, ƀôn sang ta anŭn mơ̆ lĕ. Mơ̆m nao pơ hma, tlam wĭt pơ sang. Mơ̆m tơ̆ng nao pơ hma, tlam wĭt pơ sang. Tơm nao krao, ƀu krao ôh Yuan nao phă keo ta anŭn, ƀu phă lŏn ta anŭn, phă mơtâo ta anŭn, sĭ čoh ta anŭn. Krao ƀôn sang ta anŭn, mơ̆m nao hma, tlam wĭt pơ sang anŭn. Anŭn lĕ, anăk Jrai ta, anăk Đêga ta. Lĕ put abih Yuan, lĕ tơlơi plư abih. Wơ̆t ƀing đaŏ ăt sĕ mơ̆n. Tơlơi đaŏ anai lĕ Yuan hơdui anai anŭn, pơmŭt hĭ đing kơ ñu kĕ anŭn, anai ƀu lĕ abih pơ anŭn lĕ. Lĕ ƀu yơh, ƀu khĭn kơ dơ̆ng dơ̆ng tah, ƀu khĭn lĕ dơ̆ng tah. Yuan pơmơak lĕ anŭn huĭ kơ ta đuaĭ anŭn. Yuan brơi đaŏ anŭn, brơi hĭ prăk, brơi adih anŭn, ƀĕ Yuan pơdjai gơ̆m hĭ tơnăn anŭn. Ƀu tơnăn anŭn luč, anŭn djai ta. Yuan anŭn pơdjai ta ƀu thâo mơ̆n. Mơ̆ tơlơi đaŏ lĕ čang mơ̆ tơlơi pơmĭn, mơ̆ tơlơi hluh. Ăt dŏ ngă dơ̆ng mơ̆, ăt dŏ tui Yuan dơ̆ng mơ̆. Yuan trŭn mơ̆ mrâo, anai mơ̆ hĭ Yuan anŭn dơ̆ng mơ̆. Ta mơ̆ đưm đă ră hlâo ka mơ̆ ta, mơ̆ Yuan anŭn, trŭn mơ̆ anŭn. Ta dŏ lŏm ala ta anŭn. Tơ Yuan anai mơ̆ mrâo anai lĕ put hĭ Yuan. Anai lĕ put. Yuan brơi hĭ prăk. Brơi hĭ tơpai. Brơi ƀĕ sai huă anai lĕ Yuan thâo khăp thâo čeng anai lĕ. Ƀu Yuan dŏ lŏn ala ta anŭn, čăm piêng krư̆ kơđăl ta anŭn. Yŏng tơi ta dŏ ƀơi sang krư̆ mơnă anŭn, ƀu thâo ƀuh anŭn. Mơ̆ tui hĭ Yuan. Tơlơi anai kâo lăng, tleh lăng rơngot hning yơh, ƀôn sang yŏng tơi. Ƀuh ƀing met wa khŏm tuan ăt sĕ mơ̆n. Mơ̆ng đưm đưm laih đa đuaĭ nao. Đuaĭ hĭ mơ̆ng čar dih laih, đuaĭ nao pơ dih. Đa mơ̆ met wa khŏm tuan kơ čăk eo nao. Yơh hrơi ơi tuan kơ lơ sa blan tlâo anŭn ur triu. Ta nao wĕ, mơdah đĭ wĕ, nao kâo wĕ. Arăng mơ̆ng kra brơi kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta mơ̆ tơlơi tơm tơ̆ tơm đơr mơ̆ tơlơi ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Ƀu čang nao ôh, đa huĭ lĕ kơ huĭ kơ Yuan. Pơđuaĭ pơ čar arăng laih anŭn huĭ kơ Yuan dơ̆ng mơ̆. Tui yơh mơi kơ hrĕ pơ anai anai. Dŏ lŏn krah lan mơ̆ kơ anai. Rĭm hrơi mơ̆ kơ mơthơr đĭ mơdah đĭ. Mơi kơ ngă pơdui mơ̆. Čang kơ arăng ƀuh, čang kơ arăng kra. Čang kơ arăng pơđing, čang kơ arăng pơdjŏ brơi. Ta tơmâo tơlơi tui lĕ ta đuaĭ, đuaĭ rai anŭn čang kơ ƀuh anai. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ ƀuh mơdah đĭ. Mơ̆ kơ mơdah đĭ, mơ̆ kơ lĕ đĭ anŭn, lĕ mơ̆ kơ pơđĭ mơ̆ kơ pô, pơang mơ̆ kơ pô, lĕ mơ̆ kơ chống đối. Tơlơi anŭn anŭn lĕ dŏ pơmơdah. Samơ̆ tui yơh kâo anai kâo ƀu mơdơi ôh, yŏng tơi ƀôn sang. Kâo mơdah đĭ anai nao yơh. Kâo hrĕ anai yua kơ Yuan teo mă kâo, Yuan ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang kâo. Krư̆ met wa khŏm tuan kâo, đa 5 thŭn, đa 6 thŭn, đa 10 thŭn. Yơh ơi mơ̆ anai kơ sar kla kơ anŭn. Yơh mơ̆ tơlơi ngă anŭn. Yơh mơ̆ ană ƀôn phŭm kơ anŭn lĕ. Yơh mơ̆ Yuy kơ anŭn lĕ. Yơh ơi Vui kơ anŭn lĕ. Ta mơnuih pô lŏn ala ta pô. Hơdip mơ̆ng tơlơi tơm pô thŭn laih. Yuan anai mơ̆ mrâo. Čin mơi anai mơ̆, tam mơi anai mơ̆, tam mơi anai mơ̆ Yuan trŭn nao. Tơdah mơ̆ ta lĕ mơ̆ hĭ Yuan. Dŏ tui hĭ abih Yuan yơh. Lŏn ala ta abih, hma ta abih. Yuan anai mă gŭ ƀơi abih, anăk tơm dra tơm ta sĭ bheo abih. Đa nao sĭ čar anai, đa nao Đồng Nai sĭ Yuan plư mplač bheo abih. Anŭn mơ̆ anai nao Yuan mơ̆. Tơlơi anai kâo lăng rơngot hning yơh, kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Mơ̆ kơ rơngot mơ̆, mơ̆ kơ hning mơ̆, samơ̆ anai mơ̆ kơ ngă. Mơ̆ kơ huĭ, kơ Yuan pơdjai lĕ mơ̆ kơ đuaĭ rai pơ anai. Lĕ mơ̆ kơ alah. Lĕ mơ̆ kơ chống đối nhà nước. Đăm tui ôh mă ču, ĕp lĕ yơh. Mơ̆ Yuan lĕ yơh họp pơ ană phát động pơ ƀôn Nu, pơ xã Čư̆ Rơkăm tơ anŭn mơ̆ hĭ Yuan mơ̆. Kâo lăng rơngot hning yơh ƀôn sang plơi pla. Mơi kơ rơngot mơ̆, tơlơi ƀing ih. Anŭn lĕ tui hăng Yuan tơ anŭn kâo thâo răm lĕ ôh yŏng tơi ƀôn sang. Anai kâo lĕ rơngot anŭn, ană plơi pla ƀôn sang ta. Thâo hluh ôh. Mơ̆ng anai mơ̆ kơ thơ rĭ anai čang kơ abih bang met wa khŏm tuan ta. Đa mơ̆ lĕ mơ̆ tơlơi đaŏ. Brơi anăk anai ngă bộ đội đa. Brơi anăk anai. Anai ngă tơhan, ngă tơhan anai ngă. Mơ̆ tơlơi đaŏ anŭn lĕ tui hrŏm anăk yơh Yuan plư ba. Yơh ƀôn mơi kơ ƀuh abih yơh. Anai ƀuh abih, ayŏng adơi met wa kâo, đa, đa ƀing ơi kâo ƀuh čih yơh. Tơdah mơ̆, tơdah lĕ lĕ yơh anăn kâo mơdah đĭ yơh rup, mơdah đĭ yơh anăn. Čang kơ tar ƀar mơnuih rŏng lŏn ala anai thâo klă. Čang kơ tar ƀar mơnuih lŏn ala anai thâo sĭt. Tơlơi anai kâo ƀuh đaŏ anăn dŏ kră đĭ ayŏng adơi dơ̆ng. Ngă čơđŏng găm kơ ană plơi pla ƀôn sang dơ̆ng. Tơlơi anai kâo ƀuh rơngot hning yơh. Tơlơi đaŏ lĕ tơlơi mơtlaih ta pô, tơlơi đaŏ lĕ jing tơlơi thâo kơ ta pô. Ta ƀu thâo krăn dơ̆ng mơ̆, lĕ ƀu thâo arăng dơ̆ng mơ̆. Dŏ kră ayŏng adơi ta dơ̆ng mơ̆, sĭ ană ƀôn sang ta dơ̆ng mơ̆. Ƀôn sang ta čang kiăng lĕ, lĕ ngă hĭ mục sư, tơdah lĕ ngă hĭ khua pơtô. Mŭt thâo đing tơma abih, ƀing arăng kră abih ană plơi pla ƀôn sang dơ̆ng. Tui mơ̆ anŭn jam, tui mơ̆ anŭn pơmăng dơ̆ng lĕ. Tơlơi anai rơngot hning kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Anai mơ̆ng thơ đe Jrai New Free mơ̆ng čar ala Thái Lan anai. Djŏp rĭm hrơi rĭm mông, anŭn tơlơi mơ̆ lĕ ƀu djơ̆ ih bình luận hrơi tơ anai. Bình luận hrơi ƀơi anai nick Facebook kơ mơi anai. Čang kơ mơi đĭ ai bĕ, mơ̆ng thơ đe lu hloh dơ̆ng. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang met wa khŏm tuan wơ̆t čar Mi, čar Prang, wơ̆t lŏn tơpơngư. Čang mơ̆ pran jua sa ai hrŏm bit gum gôp. Lĕ yơh. Yơh. Ƀu mơ̆ tah. Ƀu mơ̆ tah, ƀu mơ̆ tah.